Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 24 tarík Julai 2025, bicíbbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. ARC Rohingya midiyattún zoruri ekkán hóbor loi házir ói giyé. Hóboror tofsil. Bout Rohingya báiyainde hoiyóre aiyédde yíanolla bóli ARC Rohingya midiya mazé hóbor yían loiyóre házir ói giyé dé. ARNC hoiyóre zennúa dhái uggúa nizor koumor bútore bainné dé asé Arakan Rohingya National Council dhái, ibár babote bout Rohingyaye báfa sinta gorí aiyédde yó asé. ARNC zennúa bainné dé dhái thim asé, ibá lamba thaim foijjonto mehénnot gorí baade koumor elómdar, lidar, hár takkar manúic ókkol ettefaki óiyoré ehónor thaimor mazé ARNC thim ibá baniyóre aiccé dé. Hás gorí Rohingya báiyainde zetará súal gorédde asó, onorá hás gorí fúniba. ARNC zennúa asé, ibár mazé Rohingyar adoijja lidar ókkoló cámil asé. Éçe bútore Mastor Thung Insáf zennúa asé, ibá óiye dé ARNC r ciyarmen hísafe zimmadari adai goríbo hoddé endilla hóbor neli aiyédde yó asé. 23 tarík Julai 2025or hálotor mazé yó ARNC r torofóttun esthetment nelaiyóre aiccé dé, ibár mazé nizor koumolla becá-becí báfa sinta goríyoré lekíyoré aiccé dé yó asé. Rohingyaye hoitó saádde ze dhái óibo óuk, ze thim óibo óuk, nizor koumolla bálaigán goillé óiye hoiyóre yó Rohingyar zimmadar ókkolor torofóttunó hoiyóre aiyédde yó asé. ARNC zennúa asé, ibár torofóttun ze esthetment gín nelaiyé, éçe elan gorí aiccé dé ki hoódde óile, Arkanor wotoni tháiyanta Rohingya musolman ókkolóre Bormar hókumotor torofóttun lamba thaim foijjonto ocánti zulúm gorí aái baade, ehónor thaimor mazé Arkan raijjot Mogor torofóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkolor torofóttunó Rohingya musolman ókkolor uore becá zulúm ókkol gorí aiyédde yíanoré yó ARNC r torofóttun elan gorí aiccé dé yíanoddó ICJ hoiyóre zennúa dhái asé, ibáye Rohingyar hátiyari dháir uore elzam di hotábattára hoói aiccé dé yíanor babote yó tarár esthetmentor mazé lekí aiccé dé yó asé. Rohingya hoóde ibáre cúde 2017 mazé koum hótom karwai jenosaid goijjé dé noó, yár age yó becá-becí gorí aiccé dé thaim ín dóri di aiccé dé. Éçe bútore 1962 lóti cúru goríyoré becá-becí Rohingyar uore ocánti ókkol di aite aite 1982 mazé Bormar hókumotor torofóttun uggúa kanun zari gorí baade 1978 oddó, 1991 oddó, 1992 oddó, 2016, 2017 mazé Rohingya ókkolóre Arkanor zobinor uore becá-becí ocánti ókkol di aiccé dé yíanor babote yó cúndor gorí ARNC esthetmentor mazé lekíyoré aiccé dé yó asé. Rohingya koum hoóde ibá Bormar etniti uggúa koum ói baade Bormar hókumote mili zuliyoré koum hótom karwai jenosaid gorí Bangladecór zobinor uore becá-becí Rohingya ókkolóre borazuri durai di begóror uore begór musibot gorí aá foredde yíanor babote yó ARNC r torofóttun lekí aiccé dé yó asé. Arkanor tháiyanta Rohingya musolman ókkolóre Arkan raijjor mazé Mog bagiye eto torika loiyóre zulúm ókkol gorí aiyédde yíanoré ICJ hoiyóre zennúa dhái asé, ibár torofóttun abas tulí aiyédde nái, Rohingyar hátiyari dháir uore abas tulí aiyédde en hoiyóre yó elan ókkol gorí aiyédde yó asé. Arkan raijjor bútore Mog bagi ókkolor torofóttun din din Rohingyar uore becá ocánti ar perecani ókkol diyóre aiyédde yíanolla bóliyóre becá-becí Rohingya ókkol begór boni giyói dé yíanoré yó ARNC r torofóttun elan gorí aiccé dé yíanoddó 2024 mazé yó Mondu oddó Butidongor mazé Mog bagi ókkolor torofóttun Rohingyar górbari ókkolóre fúriye lustan gorí becá-becí Rohingya ókkolóre cóhid gorí félaiyé dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddó 2 lak foijjonto Rohingya ókkol noiya gorí Bangladecór zobinor uore sára loiyé dé yíanoré yó ARNC r torofóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Arkan raijjor bútore Rohingyar honó sefti dahá nozar. Rohingyar uore din din musibot ókkol óiyoré aiyédde, becá-becí perecanir sáte elan ókkol gorí aiyédde yíanoddó 2012, 2017 mazé Bormar hókumote ze torika loi Rohingya musolman ókkolor uore ocánti ókkol diyóre aiccé, yár age agunóti Rohingya ókkol bisarolla, Rohingyar hókolla buli Rohingya ókkole ham gorí aiyér dé thaimor mazé ei Mog bagi ókkole Arkan raijjor bútore beca ocánti perecani ókkol di Rohingya ókkol Arkanot baki asé dé itarar uore yó beca ocánti ókkol di aiyér dé. Yíanoré yó elan ókkol gorí aiccé dé yíanoddó ehónor thaimor mazé Bangladecór zobinor uore asé dé Rohingya Musolman ókkolor racon ókkol din din homi aái zargói dé yíanor babote yó beca beci perecanir sáte ARNC torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddó dec duniyar torfóttun beca beci Rohingyalla bafan sa hoiyóre yó ARNC torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Arkanor wotoni decita ókkole sóiyi hók faibolla, sóiyi azadi faibolla, cántir torof loi nizor wotonot zai faribólla buliyóre hár thaimor mazé dec duniyar torfóttun bafa sinta gorí za foribó dé yíanoré yó ARNC, Arkan Rohingya National Councilor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Lamba thaim foijjonto mehénnot gorí aiyér dé Rohingyar lidar ekthibis ókkolor torfóttun hár thaimor mazé nizor koumolla bafa sinta gorí zaibou dé yíanoré yó tarár torfóttun elan ókkol gorí accíl dé yíanoddó ehónor thaimor mazé yó nizor koume ekkán bafanit bazi giyói dé. Ó Rohingya koumor lidar ókkol, cántir torof loi nizor koumolla ham goródde óile Rohingya koumor dilgán thánda en hoiyóre yó kemot asé dé Rohingya ókkole Rohingyar lidar ókkolor hañsé din din elan ókkol gorí aiyér dé yó asé. E hotálla buliyóre dec bidecót dec duniyait asé dé Rohingyar ekthibis, lidar, Rohingyar murubbi ókkol, Rohingyar hár tokkar manúic ókkolottún nizor koumolla cántir torof loi bafiyóre nizor koumor sóiyi foñtore dahái diba buli acá ummot gorómor hoiyóre yó kemor murubbi ókkole kemor eskuilla fuaindé foijjonto elan ókkol gorí aiyér dé yó asé. Hás gorí ARNC hóde thim ibár mazé Rohingyar adoijja, Rohingyar bála lidar ókkol zuk óiyoré nizor koumolla bafa sinta gorí aibóu dé yíanor acá yó koume gorér hoiyóre yó koumor torfóttun elan ókkol gorí aiyér dé yíanoddó Briticor mazé táke dé janab mastor Thungin sáfe nizor koumolla lamba thaim foijjonto ham gorí aiyér dé. E Thungin sáfe ehónor thaimor mazé ARNC r ciyarmen hísafe, zimmadar hísafe adai gorí aibóu dé yíanor acá loiyóre nizor koume acá goródde joldittú joldi Rohingya koumor maslagan, Rohingya koumor hálotgan bodoli aibóu en hoiyóre koumor torfóttun borocar sáte elan gorí aiyér dé yíanoddó Jarmanit táke dé Rune Selen sáfor acá yó nizor koume gorí aiyér dé yíanoddó aró aró lidar ókkol zendine ARNC mazé koumolla ham gorí aiyér dé tarár acá yó koumor torfóttun gorí aiyér dé yó asé. Hás gorí nizor koume e hotáganoré barbar gorí elan gorí aiyér dé, ze dhái óibo óuk, ze guruf óibo óuk, nizor koumolla bafa sinta gorí sóiyi torofor hamgán gorédde óile nizor koume cánti faibóu dé yíanor acá nizor koume gorídde hoiyóre yó kemor hár tokkar maincé elan ókkol gorí aiyér dé yó asé. Hás gorí edún thim, edún dhái giyói dé iínor acá añára ar nogoríle yó ARNC zennúa asé, ibár acá añára beca beci gorír. Cántir torof loiyóre ARNC zennúa asé, ibáye nizor koumor bálaigán buzíyoré, dec duniyar muúntu tulí dóriyoré, nizor koumor sóiyi hókgán, nizor koumor sóiyi azadigán, nizor koumor decór azadigán faibóu dé yían acá gorér hoiyóre yó kemor torfóttun elan ókkol gorí aiyér dé yó asé. Hás gorí ARC Rohingya midiyar hañsé zeddúr sabut aiccé eddúr loiyóre onorár muúntu hoówa giyé dé. ARC Newsore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.